Eh bien, salut tout le monde, c'est Matéfin. On se retrouve pour le résumé de la journée 7 des essais de pré-saison à Barcelone. Ferrari impressionné avec Sébastien Vettel, signant un 1.19.0.24. Cependant, l'Allemand a relâché l'effort dans le dernier secteur afin de ne pas montrer le vrai potentiel de sa monture. L'autre démonstration de Ferrari fut celle de l'endurance. Capable de réaliser une simulation de course dans l'après-midi, le pensionnaire de Maranello a de nouveau fait monter le compteur kilométrique à un niveau dont peuvent seulement rêver les ingénieurs McLaren Honda et du team d'usine Renault. Les déboires de McLaren ont de nouveau été embarrassants avec deux immobilisations de la monoplace, déclenchant l'activation du drapeau rouge. Zolon Palmer a aussi vu sa monture jaune adresser des signaux de détresse, tandis que l'équipe Haas confirme une certaine fiabilité et exploitabilité de l'unité de puissance Ferrari. Tous ces bons signaux en provenance du box de la Scuderia ne suffisent cependant pas à éliminer l'impression de contrôle absolu émanant de chez Mercedes, dont l'auto donne le sentiment d'être collée dans les courbes, notamment grâce à un train avant d'une rigidité saine et rassurante à l'œil nu. Assidu en piste, Esteban Ocon a lui emmagasiné les kilomètres et s'est montré très studio avec des mélanges Pirelli médium et tendre. Williams, l'autre client Mercedes, a été très discret côté chrono, mais les longs relais en médium trahissaient une préparation de simulation de course avec beaucoup de carburant. Enfin, Toro Rosso s'est quelque peu rassuré en déroulant une journée de roulage satisfaisante. Et bien voilà, c'est la fin de cette vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu. Si c'est le cas, faites le savoir en commentaire et laissez un pouce bleu. Abonnez-vous si ce n'est pas déjà fait et rejoignez-moi sur les différents réseaux sociaux, à savoir Facebook, Twitter et Instagram. Tous les liens sont dans la description. On se retrouve demain pour le résumé de la journée 8. Pendant ce temps-là, portez-vous bien. Salut tout le monde.